shang lawm ga, ngu na mung majin yu ai. Ya dai bat hta gaw, nye na matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika daw ba 27 rai na re. Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe mung i, dai bat kalang mi bai hkawn tsun lu majaw mung, Karai Kasang chyeju hpe mung shakawn ai. Maya na re kahti kalai hti e gaw anhte mu sai i, Karai Kasang a amu hte mungga a lam nga i. Dai ni anhte Karai Kasang hpe chye lu ai lam lahkawng nga, asan sha rai nga ga baw yawng, langai gaw, dai ni anhte Karai Kasang anhte hpe jaw da ai mungga, shi a Chyum laika rai nga. Lahkawng gaw, Karai Kasang a lata amu rai nga, shingra tara hpe anhte yu nna, Karai Kasang gaw gade hkyik hkam ai, gade mauhpa re e, ngu ai hpe chye na matu rai nga. I, dai majaw, Chyum laika hti na Karai Kasang lam hpe chye lu ai sha n-ga, anhte makau grup yin gaw anhte yu na, mauhpa ni hpe yu na, anhte a Karai Kasang gaw gade mauhpa, gade hpaji byin ya hte hkum tsup ai, chyalai n-gun rawng ai Karai Kasang re ngu hpe hkam sha chye na matu mung ahkyak ai, ngu ai lam hpe tsun mayu ai lam re ngu. Ba yawng rai yang, 34 nga ai ya, 27 i ngut na hkyen sai. Chyum laika hta hti yu yang mung, Mawshe Israela amyu sha ni hpe, i, grau nna gaw Hkanan de shang nna, i, dai prat na ga hku tsun ga nga yang, Generation Z ni re ga nga. Shanhte hpe Karai Kasang tsun ai tara ni hpe, i, kalang mi bai tsun dan ai, i, kalang mi bai shadum jahprang ai lam hpe Tara Jahprang laika re, ngu na dai hku chye na ta, mai lam rai nga. Ya daw kaba 27 kaw du wa ai shaloi, Mawshe shi tsun na tara ni mung ma sai, i, hpa tsun na lam n nga sai. Dai majaw, ya ndai Hkanan de shang na Israela amyu sha ni hpe shi hpa tsun ai i? Karai Kasang a ga hkum malap, alang lang tsun sai. N malap na matu mung, galaw ra ai lam ni hpe ya daw kaba 27 kaw tsun nga, 27 kaw tsun nga. Ya ndai kahti kalai hti kaw lawm nga i, nkau mi gaw da, n chye nna shut ai lam hpe kadai dum lu a ta? I, kalang kalang gaw anhte dum na shut ai mung nga ai, n dum na shut ai mung nga. Ya Israela amyu sha ni hpe daw kaba 27 kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a ga hpe, tara hpe dum nga na gaw ahkyak ai. I, rai timung, galaw lu na matu, galaw ai mung prat tup hkan sa hkan nang lu na matu, shadum ai lam galaw ra ai. I, dai majaw, Mawshe gaw Israela amyu sha ni hpe lam lahkawng tsun nga ai shi, Karai Kasang a mungga hpe dum nga na matu, galaw ra ai lam langai. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang a lata amu hpe dum nga na matu, lam lahkawng galaw shangun ai hpe mu lu. Hpa majaw dai ni kalang kalang anhte masha ngu gaw malap chye. I, grau na asak kaba wa yang grau na malap ai. I, kalang kalang anhte galaw mayu ai, galaw ra ai amu rai nga. I, galaw nga ninglen kalang kalang n dum shami malap ai majaw n lu galaw ai, hprai mat ai amu ni mung law law nga ai, anhte a prat hta. Dai hku n byin na matu, Israela amyu sha ni hpe Mawshe shadum ai lam rai nga, daw kaba 27 gaw. Ya ning daw dung ai ni chye, kalang kalang anhte tsi galoi mung e lu ra ai ahkying kaw, lu lu na matu i, tsi lu ai ahkying kaw du na dum na matu, kalang kalang anhte nayi alam ni jaw da ai. I, kalang kalang anhte tinang gaw kaw, ndai noi da ai, ndai pyek kading ni hkan e anhte ka da ai. Dai ni hpe mu yang, i, myen na nayi alam ni ngoi wa yang, aw, ngai ndai tsi lu ra ahka, i, ngai appointment ra nga ahka. Dai hpe dum na matu rai nga, galaw ra ai lam hpe malap na matu, shadum ai lam hpe, ya Israela amyu sha ni hpe Mawshe galaw shangun ai lam re, i. Nkau mi tsun na i, kalang kalang anhte tsun chye i, kyin kyin ai wa, i, laban shani re pyi n dum kau ai, nga, dai rai nga, i, laban shani nawku jawng sa ra ai, sa mayu ai, i, kalang kalang nau kyin yup n hkru re majaw i, laban shani re pyi anhte n dum ai masha ni law law nga. Israela amyu sha ni hpe dai hku n byin na matu, Mawshe ya ndai Tara Jahprang laika 27 kaw tsun ai. Nambat langai, Karai Kasang a mungga hpe da dum nna hkan sa lu na matu, Israela amyu sha ni da nanhte nlung kaba kaw la nna, Karai Kasang a jep ai tara ni mahkra hpe nlung ntsa kaw ka da nna shadun da u, sharawt da u, da lam langai. Lam lahkawng gaw da, Karai Kasang a lata amu hpe dum na matu, nlung hte tawn hkungri galaw nna, Karai Kasang hpe jaw jau u. Dai lam langai lahkawng rai nga, daw ba 27 gaw dai re. Dai majaw nambat langai ngu na, Karai Kasang a mungga hpe dum na matu, hpa tsun, hpa galaw shangun ai i nga, nlung kaba ni hta da, i, ing gade chya nna, ing gade chya nna, Karai Kasang a jep ai tara nlang hte hpe, ndai nlung ntsa kaw ka nna sharawt shadun da u. Ndai gaw shawa ni yawng hpe shadum ai lam rai nga, shawa ni yawng dai hpe mu yang dum taw nga na matu, galaw ra ai lam hpe galaw na matu, ya ne Yuda masha ni yawng chye, dinghku nta masha ni dum na matu, Karai Kasang a ga hpe tinang dum nta a kaban kaw galoi mung ka shakap da ai, i, lahtan kaw lachyit chyit nna gyit noi da ai, tsun yu ga gaw, Karai Kasang a ga hpe malap na matu rai nga, ya mung galaw shangun ai gaw shawa mahkra dum na matu, galaw u da, tara, jep ai tara nlang hte hpe, i dai wa na chye na na matu ra, jep ai tara nlang hte hpe ngu ai rai majaw, nlung ntsa ka da gaw tara kanu shi hpe sha tsun ai kun? I, shing n rai ya, Mawshe a tara ni, ndai laika buk manga nga ai ya, anhte hkaja taw, ndai yawng hpe tsun ai kun? Shing n rai, ya anhte du nga tara jahprang laika yawng hpe ka da na matu tsun ai kun? Shing n rai, Karai Kasang matsun ai ga mahkra hpe ka da na matu tsun ai kun? I, Chyum laika gaw dai n lawm ai. Rai timung, Karai Kasang tsun ai gaw, ndai ka ai lam hpe da, nlung kaba hta ka da na, nlung kaba hpe lang na matu, Chyum laika gaw tsun nga. Hpa majaw Karai Kasang gaw nlung kaba hpe lang na matu tsun ai rai i, asan sha rai nga i. Dai ni anhte Washington DC du yang, Abraham Lincoln na sumla mu ai, nlung kaba de tawk da ai, i, grin na matu, ngang na matu rai nga i. Hpa majaw grin na matu, ngang na matu, shi hpe mu shagu, shi a chyeju hpe masha ban hte ban, ban hte ban galoi mung mu taw nga na matu. E, ya mung Karai Kasang a mungga tara hpe nlung kaw ka da na sharawt da shangun ai ngu gaw, Israel myu sha ni asak hkrung nga dingsa, mungkan ga ntsa kaw grin nga dingsa, Karai Kasang a mungga hpe dum nga na matu re. Dai re. Ya, dai ni anhte lata kaw Chyum laika buk nga ai. Ye. Nkau mi hti ai, nkau mi n hti ai, nkau mi tinang yup ra makau kaw tawn ai, nkau mi htaw laika buk, ye, sa uk tsin hkan e mara da ai. Ye. Anhte galoi mung mu jin ai re majaw, nkau mi i ndai laika buk gaw hti ai baw re pyi malap ai masha mung law law nga ai. Chyum laika nau sawng na dai prat gaw i, shamat kau ni mung law law nga ai, kalang kalang gaw Chyum laika hpe Chyum laika re pyi n chye ai masha ni mung law law nga nga. Mu nga dinglen malap ai rai nga i, anhte jaw gaw. Ya Israel myu sha ni gaw dum nga na matu da, dai galaw u da, nlung ntsa, prat tup grin na matu. Dai sha i nga shi matut na matsun ai hpe mu lu. Ndai nlung ntsa kaw ka ai shaloi da, tara, jep ai tara ni mahkra hpe ka ai shaloi da, n ka shi yang, nlung ntsa kaw ing gadi de shawng chya u da. Chya ai rai yang she, nang ka ai shaloi da, Karai Kasang a tara ni mahkra hpe dan dan pra pra mu lu na re da. Dan dan pra pra byin hkra ka lu na matu, nlung ntsa kaw ing gadi de shawng chya u. Ndai gaw Chyum laika gaw dan dan pra pra nga ga. English gaw very clear rai nga. Mu ai hte chye na matu Israel myu sha ni. Mu ai hte dum na matu. E, hpa ka da ai re n chye yang, i anhte dum na matu mung yak ai. Dai majaw dan dan pra pra ka da yang she, ndai hpe mu ai hte dum nna, tinang mung hpa galaw ra ai hpe chye ai. Israel myu sha ni prat tup adum nga na matu da. Dai hpe yu yang, dai ni anhte Karai Kasang a tara, ya dai ni anhte tsun nga nga Karai Kasang a mungga ngu gaw, dan dan pra pra, asan apra sha re. Very simple. I hpa shuk shanut ai lam n nga. I Karai Kasang gaw tsawra u, karum u, mara raw ya u, myit galu u, i asan sha rai nga i. Karai Kasang a mungga gaw san pra ai da, asan sha re. E, asan sha re mungga hpe mung, dai ni anhte mungga htawn ai ni mung, ya asan sha chye htawn na ahkyak nga. Dai re yang she, Israel myu sha ni zawn anhte madat ai ni mung mungga hpe asan sha chye na na re. Dai hpe tsun mayu lam rai nga, dai majaw ka ai shaloi dan dan pra pra byin na matu. Dai majaw ga, mayat anhte hti mat wa ai kahti galai kaw hti sai mu nga, Yehowa a htet da ai ga gaw da, asan apra rai nga nna da, asan sha re da, asan apra rai nga nna da, shinggyim myi sha hpe jahtoi ya nga ai. I Myen hku gaw, ဘုရားသခင်၏ ပညတ်တော်သည်တဲ့ စင်ကြယ်တယ်တဲ့ သန့်ရှင်းတယ်တဲ့။ ဒါကြောင့်တဲ့ မျက်စိကို ရှင်းလင်းစေပါတယ်။ Mungga hpe madat hkam la na, prat hta hkau shuk mat sai lu, nga yang gaw, dai lama ma shut taw sai. Karai Kasang a mungga gaw asan sha re majaw, mungga hpe lu la ai hte myit masin mung asan sha re, byin ai lam hpe dai ni tsun nga. Dai ni anhte mungga amyu myu nga, nkau mi Karai Kasang a mungga gaw asan sha re hpe grau na shuk hka, chye hkaw ni mung nga nga. Nkau mi Karai Kasang a mungga gaw hka hpawk re nga i, pure water rai nga. Ndai gaw tinang ra ai, tinang myit ra ai hku na, sama, ndai nsam bang la nna tsun ai masha mung nga. Nkau mi Karai Kasang a mungga tsun na malai i, madat ai ni na ra hkra, i, nsam amyu myu bang na tsun ai masha ni nga. Ya ndai lungtawng ntsa gaw da, tara hpe ka ai san san pra pra, dan dan leng leng byin na matu, i, byin na matu. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw san pra ai da i. Dai ni anhte madat hkam la lu ai masha ni, asan apra chye na na matu, anhte shalai ai, i, hpung woi ni mung asan apra chye tsun dan na ahkyak ai. Dai hte maren sha rai, anhte madat ai ni mung asan apra re mungga hpe chye madat na mung ahkyak nga ai. Israel myu sha ni, oh, Karai Kasang a mungga mu ai hte tsan tsan kaw na mu ai, hpa ka da ai hpe chye na, hpa galaw ra ai hpe dum ai, hpa galaw ra ai hpe dum ai. Dai majaw, lai wa sai ten hta, ya n nga mat sai, ai sara kaba Doctor Hka Lum galoi mung, anhte Chyum jawng hkan e sa n-gun jaw jaw re. Nanhte, lani mi hpung up ni tai wa na re ai da, mungga atsawm n lu htawn jang, atsawm n lu byeng yang da, tingnyang ntsa kaw na, i, Chyum laika langai hti la nna hkrum ra hkum tsun da i, hpa n byeng da rai yang, Chyum laika bu gaw hpa ka da, ndai Chyum laika hti na bai yu wa u da i, taw madat ai ni, i, tinang atsawm n byeng da rai majaw, hpa tsun ai n re n chye masha ni shuk shanut na ra ai da, aten jahtum re. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang a mungga gaw san ai i, madat ai ni mung san ra, san hkra, tsun ai ni mung san hkra, tsun ra ai. Israel myu sha ni, Karai Kasang a mungga san ai, san ai mungga hpe lu yang she, nanhte a makam mung san na re. Makam san yang she, nanhte a prat mung san na, nanhte a prat san yang she, mungkan hpe nanhte nhtoi jahtoi lu ai ni tai na, dai re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte kamsham ai ni nga nna, tinang dinghku kata, tinang prat hta, dai makam hpe sha, mungga hpe sha madat nna, shuk mat wa ni, n pyaw mat wa dinghku ni law law nga. Hpa majaw, nang na ai mungga n san nga ai, dai re. Mungga san yang makam san ai, makam san yang prat san ai, prat san yang masha hpe nhtoi jahtoi lu ai. Israel myu sha ni, nanhte mungkan hpe woi awn mayu ai rai yang, amyu kaba tai mayu ai rai yang, san pra ai mungga hta manoi nga mu. Mungga hpe dum na matu, nlung pa kaw ka nna sharawt da, shadun da u, prat tup grin na matu, dai rai nga. Nambat lahkawng hpa galaw shangun ai? Karai Kasang a lata amu hpe dum nga na matu da, nlung hta nlung la nna tawn hkungri galaw u. Ya, Chyum laika hpe hti shaloi, tawn hkungri galaw ngu gaw, Yehowa Karai Kasang a man hte anhte wan nat hkungga, i, ndai mahku hkungga nawng na matu rai nga, nawng na matu rai, Karai Kasang hpe jaw jau na matu re. Rai timung, Chyum laika gaw hpa tsun ai, nanhte da ndai tawn hkungri hpe galaw ai shaloi da, galaw na radat hpe Karai Kasang tsun dan nga. Hpa tsun ai, nanhte ndai tawn hkungri galaw na nlung hpe la ai shaloi da, lungdin, lung bum, ngu gaw nlung kaba hpe la u da. tawn hkungri galaw na matu da, hpri hpe la nna, ndai nlung hpe i daw kau ai, ga kau ai, tawk kau ai lam hkum galaw. Chyum laika gaw dai hku tsun nga, hpa majaw dai hku tsun ai rai, i mi yet tsun. Karai Kasang hpe jaw jau na tawn hkungri galaw ai shaloi, Karai Kasang a lata amu rai nga ai hpan da ai arai hte sha galaw, masha a lata amu n lawm ra ai. Dai re, Israel mi a myu sha ni hpe Karai Kasang a san sha chye na shangun yu. Dai majaw, Karai Kasang a man hte Israel myu sha ni nanhte jaw jau na matu galaw shagu, Karai Kasang a lata amu rai nga hpan da ai lam, Karai Kasang a tsawra ai myit, Karai Kasang nanhte hpe bau sin ai lam, Karai Kasang woi lakawn ai lam, woi sharawt ai lam, Karai Kasang a hpring tsup ai hpung shingkang hpe dum nga na matu re. Karai Kasang hpe jaw jau ai lam gaw, nanhte gade ram ai, nanhte gade hpring tsup ai, nanhte gade n-gun rawng ai ngu hpe madung dat na matu n re ai, mi yet tsun nga. Karai Kasang a man gaw, Karai Kasang san da, Karai Kasang a lata amu de sit shang u. Hpri la na, atawk ga la na, masha a lata amu n lawm ra ai. Dai rai nga. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a marang e, anhte Karai Kasang a man de anhte bat jahku sit shang lu ai. Dum nta gaw mung anhte Karai Kasang a man de akyu hpyi hku na sit shang lu, sit shang lu. Ndai gaw dung re na ngai mara gade lu ai kun? I lai wa sai bat hta ngai n kaja ai Karai Kasang n ra ai gade galaw kau sai kun? Ngai gaw hpring tsup ai kun, n hpring tsup ai kun? Ngai gaw wenyi grai grung taw nga kun, n grung ai kun, alu bang ai kun, n lu bang ai kun? Dai hpe sumru yu na matu n re, Karai Kasang a man kaw sit shang ai ngu gaw, Karai Kasang a ra n rawng ai lata amu hpe myit dum nna shakawn na matu rai nga ai. Dai hpe tsun nga Israel myu sha ni hpe, anhte a hkum tsup ai, n hkum tsup ai hpe dum na matu n re ai. Dai majaw, Ehpesu laika daw kaba 2 daw kaji 18 kaw na 19 hpe hti yang, asan sha rai nga ai. Masha gaw gumrawng na lam n nga ai da, Karai Kasang a man kaw. Hpa majaw tsun nga ai mungga gaw, Karai Kasang a man kaw dinghpring ai masha langai mung n nga ai da. Dai majaw, Ehpesu laika gaw nanhte hpa gumrawng na lam n nga ai da. Hkye hkrang la ai lam lu ai ngu gaw da, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa re, Karai Kasang a lata amu re. Dai majaw da, hkum gumrawng mu, hpa majaw masha a magam bungli n lawm ai. Dai hku tsun ai. Dai majaw Israel myu sha ni, Karai Kasang masat da ai ahkying ten hta galoi mung Karai Kasang a hpan de tawn hkungri ntsa, i hkungga mara nna Karai Kasang hpe nawng ai, galoi mung, oh, anhte kamhpa ai Karai Kasang gaw hpung shingkang arawng sadang de hpring ai Karai Kasang rai nga a hka, ngu hpe dum na matu, Karai Kasang a amu san san hpe sha dum na matu, tsun ai lam re, tsun ai lam re. Ya ndai gaw, i, anhte asan sha chye na matu, chye na lam nga. Karai Kasang gaw, i, masha a galaw ai lam n ahkyak ai, i. Ya, tara jaw ai ngu gaw, Karai Kasang gaw hkan galaw na matu mung matsun nga ai, i. Hpa majaw ting nga yang gaw, masha amu n ahkyak ai nga yang, hpa majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe tara naw jaw ai rai, ngu ai ga san nga. I, dai ni anhte nawku hpung masha ni asan ja chye ra. I, Chyum laika hpe anhte hti yu ai shaloi, Karai Kasang Israel myu sha ni hpe hkan sa hkan nang na jep ai tara jaw ai ngu gaw, hkan nang yang chyeju, n hkan nang yang dingnye, dai lam sha re. Karai Kasang Israel myu sha ni tara hkan nang nna hkye hkrang la na lam lu na re ngu sep kawp Chyum laika gaw n tsun. Dai majaw tara hkan nang nna Israel myu sha ni, nanhte hpe ngai hkye hkrang la na re ngu Karai Kasang n tsun ai. Ya daw kaba 28 dai rai nga. Tsun mayu ga gaw, dai ni, hkye hkrang la ai lam ngu gaw asan sha re, Karai Kasang a tsawra ai myit a marang e Madu Yesu dat ja ai, hkye hkrang la ai lam lu ai. Anhte hpa n mai galaw ai, kamsham ai hte sha lu ai, jaw ai. Rai timung, Karai Kasang dai ni anhte hkan sa hkan nang na matu, hpa majaw, shi a mungga ni, shi a tara ni hpe jaw ai rai. Mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta, chyeju lu na re nang hkan nang yang, dingnye lu na re nang n hkan nang yang rai yang, dai rai nga, asak hkrung ai aten hta, asak hkrung ai aten hta. Dai majaw anhte taw ga Shakawn Kungdawn laika 1 daw kaji 31 gaw anhte hti yu yang mu ai. Tinang galaw ai hte maren hta, hkrum sha na re, tinang maw ai lam hte hkru kat wa na mara ai, i. Masha gaw manang wa hpe, htaw hkraw de du u ga, htu kanawng bang da na, tinang gaw htaw ntsa de du na matu kyu hpyi n mai, gara hku n mai byin ai, Chyum laika tsun nga, nang hkai ai hte maren nang dan la na re, Israel myu sha ni hpe dai tsun ai. Mungkan ga ntsa asak hkrung ai aten hta gaw, nang chyeju lu na matu, nang hkan galaw ra ai lam ni nga ai. N hkan galaw rai yang gaw, nang lu na lam ni gaw hpa re? Ya daw kaba 28 kaw mung asan sha ka da. Dai ni anhte nawku hpung masha ni asan sha chye na ahkyak ai. Dai ni, anhte Karai Kasang a matsun maroi ga hpe gaw madat ai. Ya anhte chyeju lu na matu hpyi gade hpyi ting lu na n re. Gade hpyi ting lu na n re. Chyum laika gaw tsun nga ai, nanhte ngai hpang hpara, hpara, Madu e, Madu re ngu na shaga nna da, nye ga hpe n hkan nang ai rai yang gaw da, nanhte shaga ai lam ni gaw kaman lila re da, ngai n na ai. Dai re. Dai majaw Israel myu sha ni, nanhte mungkan ga ntsa amyu kaba grin na matu, Israel myu sha ni gaw mahta na mungkan masha ni yawng chyeju gumring gumrat ai chyeju lu na matu, lam lahkawng sha galaw ra, langai, mungga hpe galoi mung dum nga u, lahkawng, Karai Kasang a lata amu hpe yu na Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn u da, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn u. Dai ni tsawra ai nawku hpung masha ni, dai ni Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam la magang, ndai tsawra myit hpe chye na ai wa gaw masha wa hpe tsawra myit bai lu jaw. Karai Kasang a mara raw ai lam hpe hkam la lu magang, ndai hkam la ai wa mung masha wa hpe bai mara raw dat lu. Dai hte maren sha re, Karai Kasang a woi awn ai lam hpe grau na hkam sha magang, ra kadawn ai wa hpe anhte woi lakawn lu ai chyeju lu ai. Woi lakawn lu ai chyeju lu. Dai majaw hpang jahtum Karai Kasang hpa tsun ai i, daw kaba 27. Israel myu sha amyu 12 nga, kru kru garan ai. Amyu kru gaw da, Gerizim bum ntsa kaw nga u da, dai bum ntsa kaw nga na ndai masha ni gaw hpa ga tsun na re, nga yang, shaman ai ga hpe tsun na matu re da. Gerizim bum ngu gaw shaman ga tsun na matu. Maga mi de gaw Ebela bum, maga de Israel myu sha hpan kru i. Ndai bum lahkawng gaw da, langai hte langai mai mi ram sha san ai da. Dai ni du hkra nga ai da. Ndai hpe yu yang, ndai lapran kaw gaw, ndai mai mi ram san ai lapran kaw gaw da, layang nga ai da. Hpa de bung ai i nga, ndai Tabawa Auditorium hte bung ai da. Grai manu ai. Ntsa kaw na tsun dat yang, ndai pa kaw nga ai ni yawng na lu ai shara re. Maga mi de chyeju ga, maga mi de dagam ga tsun na matu re. Dai hpe hti ai shaloi dai ni anhte hpa na, hpa chye na mai ai i? Israel myu sha ni, kamsham ai ni, dai ni, anhte Karai Kasang a chyeju sha nga n ni? Karai Kasang a dagam ai lam mung nga ai, ngu hpe dum ra. Maga mi hku na Karai Kasang a mungga ngu gaw chyeju, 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 chyeju sha n re. Nang n hkan nang yang, dagam ai lam mung nga ai. Mungga ngu gaw balance byin ai. Dai rai nga. Dai ni Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la ai lam yu tsun n ngut ai. Madu Yesu Hkristu a jeyang ai lam hpe mung anhte tsun ra ai, madat ra. Dai re, mungga ngu gaw balance byin ai. Israel myu sha ni galoi mung pyaw na, chyeju lu na, ngu sha n tsun ai Karai Kasang. Madat yang lu na, madat yang gaw nanhte hkrum sha na dingnye ni. Ya ne matut na daw kaba 27 npu de hti mat wa yang, Israel myu sha ni hpe yin la shangun ai. Kanu kawa hpe n hkum ga yang, dingnye lu na re, amen. Myit hkrum ga ai. Masha a num shut yang, dingnye lu na re, amen. Shut yang shut ai hte maren, katut sha u ga. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte mungga ngu ai shaloi, mungga ngu ai shaloi, i, mungga ngu ai shaloi, chyeju lu ai mungga hpe madat ra ai zawn, maga mi maga de, anhte Karai Kasang a ga hpe n hkan nang ai rai yang, anhte lu na dingnye ni mung nga nga a hka? Ngu hpe anhte mungga garan kachyan ai ni tsun dan ra ai zawn, anhte mungga madat ai ni mung, dai zawn re mungga ni hpe mung dum ra nga ai, ngu hpe ya Israel myu sha ni hpe yu na anhte mai sharin la. Daw kaba 27 dai ga nga. Dai majaw hpang jahtum Karai Kasang hpang tsun ai i, maga mi de chyeju bum, maga mi de dingnye ga hpe tsun na, dagam ai ga hpe tsun na bum. Mayat Karai Kasang a mungga tawk da ai nlung tawng, Karai Kasang a tawn hkungri hpe gaw, ndai dagam ga tsun na rai nga ai Ebela bum ntsa gaw de da u ga. Hpa majaw Karai Kasang gaw chyeju ga tsun ai bum kaw shi a mungga, shi a tawn hkungri hpe n da shut ai rai. I, asan hta rai nga. Dai ni i, dagam ga tsun ai. Hpa majaw dagam ga hpe tsun na, Karai Kasang a ga n madat ai majaw rai nga. N madat ai ni a matu myit mada lam naw nga ai, myit mada lam naw nga ai. Nanhte nga ai kyingden hta Karai Kasang a mungga nanhte mu la nna, nanhte myit malai ra ai. Dai hte maren sha re, nanhte myit malai yang, Karai Kasang a dingnye hkrum taw ai rai timung, Karai Kasang a tawn hkungri a ntsa tinang a mara raw dat kau nna, shagrit shangai mai hte sit shang ai rai yang gaw, chyeju bai lu na re. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni Israel myu sha ni, nanhte Hkanan de shang wa ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte maren asak hkrung u, gumrawng ai myit galoi mung hkumrawng, myit sumnung ai shagrit shangai mai hte asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang nanhte hpe mungkan ga ntsa amyu kaba shatai nna, nanhte a amyu mungkan de chyam bra wa na re. Dai rai nga. Dai ni anhte tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nawku hpung masha ni, anhte dinghku ni a asak prat hta mung, anhte grau na rawt jat galu kaba wa na matu dai sha re. Karai Kasang a mungga ngu ai hpe galoi mung anhte myit dum, maga mi de Karai Kasang a lata amu rai nga ai Karai Kasang a mauhpa chyeju ni hpe shakawn asak hkrung ai rai yang, Karai Kasang a sharawt ai, jahkum tsup ya ai chyeju hpe lu na re. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 5 hpe hti na hpungdim nga ga. Hpa tsun ai, myit sumnung ai ni da, a lu ma ai da, kaning rai nme law, mungkan ga hpe madu lu na mara ai da. Dai ni, anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang a mungga hta galoi mung anhte myit machyu, shut ai rai yang myit malai, bai sit shang, anhte gumrawng ai ni hpe tawn kau, Karai Kasang a man kaw shagrit shatai mai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe n mai n shatai, baw shatai na ra ai. Karai Kasang a amu hte